Matawhay kag malinung ang eleksyon sa probinsya. Amo dya ang obserbasyon kang mga katapo kang kapulisan sa pagpamuno ni Police Senior Superintendent Ruperto Floro Jr., ang OIC Provincial Director. Umpisa pa lang sa pagpungko na bilang Provincial Director, ana run ginplanuhan kang maid-id ang pagdispatsar kang anang kapulisan kag pagtugro seguridad kang mga PCOS machine. Apisar pa nga kakulang ang mga kapulisan, natigayon sa gihapon mamintinar ang katawhayan kang eleksyon. Yes, I would like to thank, no, first of all, all the Antiqueños, our candidates, our security forces, the PNP, the Armed Forces of the Philippines, our stakeholders, and the outcome of the May 10, 2010 election, which is very, very successful and generally peaceful. So far, wala kita sang na-monitor nga election-related incidents or violent incidents involving political parties or candidates, no? Amo lang da abi ang atun nga na-recover nga firearms in Barangay Leon of Laua-an and the arrest of five persons. We have already filed the complaint in court. And ang May 9 incident sa Tibiao, no? Which resulted to the death of four and the wounding of five civilians. Aside from that, wala run kita sing on records, no, nga election-related incidents. And I could say nga very successful gid ang pagpatigayon kang first automated elections here in the province of Antique. And, of course, generally peaceful kita. Nagtugro man kang mensahe si Director Floro sa mga kandidato nga nagdalaug, amo man sa nagkaraperde. Sa mga nagdalaug naton nga kandidato, my congratulations. Sa mga unfortunate nga wala gid nakaagum kang swerte sa May 10 nga elections, ang akon lang mahambal nga better luck next time, no? And I hope and pray nga kon sin-o man ang nalutos sa nagligad nga election, ma-accept nanda wholeheartedly ang mandate kang mga Antiqueños. Anyway, may sunod pa man nga eleksyon, after 3 years, pwede ra man sanda liwat kalansar, no? Sa mga nagdaog naman, I hope and pray nga maghilugpong ang tanan, no? Para sa isa lang man ka objective, no? Nga ma-develop, ma-improve natun ang kabilugan kang probinsya kang Antique. Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.